Bonswar, byenveni pour nouvel pour sa Sanmdi, le 12 Avril 2025. Parey labitid, nou konmans avek bann pwen prensipal sa bilten. Komisyon Nasyonal pour UNESCO i organiz en rankont sansibilizasyon lo bann travay ki i fer. 200 etidyan Lenstiti Teknolozi, SIT, ki'n konplet zot letid i resevwar zot diplonm. Reprezantan Voices of Chagos ki baze Wayom Ini i eksplike akoz ki zot pa dakor avek desizyon Wayom Ini avek sipor Lanmerik pour pas souvrennte Chagos avek Moris. Zeolozis Jean-Luc Mondon i dir ki napa rezon pour enkyet o size sekirite ek stabilite Ros Koson Anse Louis, la ki serten travay kas ros pe fer otour li. Osi dan bilten tanto, bann zanfan otreman kapab Praslin i al pas en moman dan zarden Fond Ferdinand, en vizit ki Masons Travel in organize. Pa lwen La Digue, i annan en lamars avek bi sansibiliz piblik lo otizm. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Sekretarya Komisyon Nasyonal Sesel pour UNESCO ki baze kot Minister Ledikasyon in organiz en rankont pour sansibiliz plis dimoun lo travay ki sa komisyon i fer. In fer sa an kolaborasyon avek Biro Enternasyonal UNESCO, Lorganizasyon Nasyon Ini pour Ledikasyon, Lasyans e Kiltir. Pandan sa rankont, ti osi met lanfaz lo sa ki apel progranm partisipasyon UNESCO, en progranm ki finans bann proze nasyonal. Bann dimoun ki travay dan bann domenn parey ledikasyon, lasyans imen e sosyal, osi byen ki kiltir, ki anvi soumet zot proze avek UNESCO lannen prosenn, in ganny plis konesans lo travay ki Komisyon Nasyonal pour UNESCO i fer, espesyalman sa ki konsern finansman. Sa ti dan en rankont kordinasyon ki Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, ti ofisyelman ouver. Sa rankont ti enkli partisipasyon bann manm Komisyon Nasyonal Sesel pour UNESCO, bann o zofisye sorti kot Minister Ledikasyon, Divizyon pour Lasyans, Teknolozi ek Inovasyon e Departman pour Lekonomi Ble. Sekreter Zeneral pour Komisyon Nasyonal pour UNESCO, Vicky Michel, i dir bi sa rankont i pour donn bann gidans davans pour bann dimoun ki anvi soumet zot proze. Akoz National Commission, zot in fer komanter, zot dir sa bann proze nou bezwen travay lo la. E sa bann project coordinators pour ekrir bann good projects ki kapab ganny, pour zot sans ganny aprouve UNESCO, it's high, si nou travay avek zot. Epi pour met en pti pe lanfaz lo sa UNESCO Participation Program, ki en funding program ki en pti pe accessible, ki bann dimoun i kapab soumet proze, ki ofer up to 26 000 dolar pour bann proze nasyonal. E mon krwar sa i ava enteresan pour bann dimoun konnen pour next year. Louvertir i pour next year, Fevriye next year, bann dimoun i kapab soumet proze. Selman sa lannen, mon anvi konmans sansibiliz dimoun, travay avek zot pour soumet proze. Anfen ki by the time Zanvye, Fevriye, nou kapab ready pour soumet bann proze online pour nou kapab meet sa deadline ki UNESCO i donnen. Madanm Michel i dir i annan zis set proze ki zot kapab soumet avek UNESCO, me ki bann kriter ki dimoun i bezwen swiv. Ler zot soumet proze, i annan en soukomite National Commission ki vet sa bann proze pour regarde si bann bon proze ki nou kapab soumet UNESCO, si relate ek sa senk progranm UNESCO. I annan senk progranm, i annan pour ledikasyon, i annan pour kiltir, i annan pour lasyans i kas an de, basic and natural sciences, social and human sciences, apre communication and information. Sa bann proze bezwen tonm dan kad sa senk progranm, apre osi SDGs. Si sa bann proze i tonm byen, apre i dan kad, i annan bann kategori, par egzanp, zot kapab fer konferans, request larzan pour konferans, workshop, piblikasyon, consultancy, diferan kategori. Si zot fer bann proze dan bann kategori, apre i relate ek bann progranm UNESCO, e in byen ganny ekri, i kapab ganny aprouve. Selman se sa soukomite ki deside, i pa mwan. Once i ganny aprouve, apre nou get back to them. Si i annan bann verifikasyon pour zot fer lo zot proze, zot fer. Apre, by lafen lannen, mon met pare, nek an Fevriye, mwan mon responsab pour upload sa bann proze lo en platform nimerik UNESCO by le 29, by le 28 Fevriye 2026. UNESCO pe ankouraz dimoun pour soumet bann proze ki pli relye avek lekonomi ble, vi ki Sesel i ganny konsidere konman en sanpyon lo sa kestyon lekonomi ble. I osi ankouraz dimoun pour soumet zot proze osi boner ki mwan prosen. 200 etidyan ki'n konplet zot letid kot Lenstiti Teknolozi, SIT, in ganny zot diplonm parey labitid dan en seremoni. Sa ti fer ICCS dan prezans bann o zofisye gouvernman, enkli Prezidan Wavel Ramkalawan ek son madanm. Apepre en ventenn etidyan in osi ganny bann pri dapre zot performans akademik kot sa sant profesyonnel. 1 an, 2 an ou 3 an, i kantite letan en etidyan i bezwen pour konplet son kour dapre son swa ki'n fer. An tou, 200 etidyan sorti kot Sant Profesyonnel SIT ti prezan pour resevwar zot diplonm. Ferdinand Desnourses, direkter SIT, ti annan mo lankourazman pour bann etidyan pandan son ladres. Today marks the end of one chapter and the beginning of another in your lives. You've worked hard, overcome challenges, and grown in ways you might not even realize yet. As you sit here, ready to receive your certificates, take a moment to reflect on your journey. You entered SIT campus unsure of what lay ahead. Now, as you leave as young adults, equipped with knowledge, skills, and experiences that will serve you well in the years to come. An tou, 18 etidyan in resevwar pri pour Best Performer dan diferan kour lo nivo sertifika, sertifika avanse e diplonm dan progranm ki zot in swazir. Ti osi annan pri pour Outstanding Award kot bann etidyan in perform pli byen akademikman, pratik e osi partisipasyon dan plizyer aktivite lo nivo lekol. Sa pri pli prestizye, Lakoup Prezidan, se Elijah Gedeon ki ti sorti venker apre ki ti'n konplet son kour diplonm dan konstriksyon. Premyerman, mon kontan, mon vreman kontan, mon pa pe sakouye, I'm still shaking. I'm really happy because I've been working hard since the first year. I've been participating in, well, first year I've been participating in karate. I thank the folks at the Kyokushin Dojo for teaching me discipline ever since I was still a kid. And second year, I focused more on school events. And third year, just did my exams well. Yeah, so I'm really glad I got this opportunity. It shows how hard I work. And now what's next for you? Right now, university, hopefully. I want to study and become a good architect, a promising architect, to be honest. I want to change how Seychelles design their own buildings, make everything more green. E lo lapar tou bann graduate, Elijah ti annan bann mo lankourazman pour partaz avek son bann koleg e osi rann omaz enn zot ansenyan. Day and moment marks our hard work, perseverance, and dedication. Each of us faced many challenges, yet we have pushed forward. So as we celebrate this milestone, let us take a moment to express our gratitude to God for His guidance and strength throughout this journey. Without His grace, we wouldn't be standing here today. To our loved ones, peers, guests, the director, members of the SIT board, the ministry, and our president, thank you for your encouragement and for nurturing our path. Today, we also take a moment to remember Miss Rubina Lowry. May her soul rest in peace. She dedicated herself to working with the school, always supporting and uplifting others, especially us learners. Though she is no longer with us, let her memory live on, and may we honor her by continuing to strive for greatness. SIT i oule remersye tou sa ki'n kontribye dan devlopman personnel e akademik bann etidyan. Reprezantan Voices of Chagos ki baze Royaume Uni i dir ki zot pa dakor avek desizyon Royaume Uni avek sipor Lanmerik pour pas souvrennte Chagos avek Maurice. Komite Chagosyen Sesel in dir resaman ki zot, zot pe akey sa desizyon e zot pa afilye zot avek sa group Voices of Chagos ki baze Royaume Uni. Manm Voices of Chagos, Bernadette Dugasse, in eksplike akoz ki zot pa dakor avek sa desizyon. Konman en dimoun ki ne Diego Garcia, otomatikman nou pa dakor. Pa zis mwan tousel, tou dimoun dan Langleter ki'n ne Diego Garcia, nou pa dakor avek sa deal. Premyerman, Pierre Prosper i ne Peros Banhos. Sa, Peros Banhos, Salomon, i pou al pour Maurice. Diego Garcia i pou reste anba Angle, e i pou rent avek Ameriken. Nou pa ganny drwa al Diego Garcia pour al resettle, parey Peros Banhos ek Salomon. Me premye kou ti dir nou pour dir dan meeting le 11 Fevriye, ti dir nou pour dir ni vizit nou pa pou kapab ale. Apre ler nou'n reponn par email, in dir nou sorry, vizit nou pou ale. Me Maurice ki pou organize. Ler Maurice pou organize, eski nou dan Langleter, bann dan Sesel, nou pou ale nou? Non. Prezan nou'n redemann ankor, i dir nou lafen lannen vizit pou annan, me Angle ki pou organiz pour Diego. E koman mon kapab aksepte en deal ki mwan, mon pa kapab met lipye lo mon pei natal, mon pou zis al vizit, fer soufer mon leker, apre retourn Langleter? Eski i lozik? E gouvernman Moris in fer kler ki ou bezwen annan paspor Morisyen, ou bezwen sitwayen Morisyen pour ou kapab ganny peye sa konpansasyon. Eski ou pare pour ou petet, parey i annan dimoun ki'n dir zot pou al rod zot paspor Morisyen pour ou osi kapab ganny sa reparasyon? Mon pwen konsernan i koumsa. Eski gouvernman Sesel i aksepte pour Sesel, Chagosyen dan Sesel ganny trwa paspor? Akoz nou, nou pa konnen isi Langleter si gouvernman Angle pou aksepte trwa paspor, akoz lalwa Angle i dir ou dual nationality, mon konn pour Sesel osi i dual nationality. Mon pa kapab dir mon al pran en paspor Morisyen, kan mon pa Morisyen, mon napa en fanmir ki Morisyen. Mon manman, mon papa, mon granmanman, mon aryer granmer, mon granmer, tou i Seselwa. Ki mon pou al fer ek en paspor Morisyen? Be si i arive, Madanm Dugasse, ki sel kondisyon pour zot kapab retourn Chagos, sel kondisyon pour zot kapab ganny konpansasyon, i ou bezwen annan sa paspor Morisyen, eski ou pare pour fer demars pour ganny en paspor Morisyen pour ou osi kapab benefisye? Gouvernman Moris pe demann 9 bilyon pour lokasyon Diego. E in fer monte, in double, in ariv 18 bilyon. Me personn pa konnen egzakteman ki deal ki lo latab ant gouvernman Angle ek gouvernman Moris. Si i arive, i vin koumsa, nou pa pare pour nou pran, akoz ler ou pou pran, i pou dir ou ou'n renons ou drwa, ou nepli Chagosyen ou Morisyen. Parey ti fer zot fer dan lepase, ti donn zot en papye vid, met zot non lo la, ouswa met pous, met lakrwa, apre zot pa ti konnen zot ti renons zot drwa, zot ti konn tre byen ki zot pe fer. Mon pa pou fer li, mwan. What is the way forward pour ou group la, Voices of Chagos? What is your next move la, petet? Plito met gouvernman Moris an kour. Wi, nou pou bezwen met li an kour. Akoz ou pa ganny drwa vin dir nou pour dir nou bezwen pran nasyonalite Morisyen pour nou ganny sa ki pour nou. Mon papye nesans in mete pour dir mon'n ne Diego Garcia, i pa'n dir mwan mon'n ne Moris. Kanmenm dan mon paspor Sesel i dir mon'n ne Moris. Mon pa'n ne Moris, mwan mon'n ne Diego Garcia. Mon pa pou vann mon idantite pour larzan. Nou pou gannyen ozordi, nou pou vann nou idantite, apre demen i pou fini. Kot nou pou war nou? Minis pour Transpor Anthony Derjacques i Lonn kot i pe asiste 83enm sesyon Komite Proteksyon Lanvironnman Maritim, ki en komite dan Lorganizasyon Maritim Enternasyonal, IMO. Sa sesyon pe konsantre lo finaliz e aprouv bann mezir mwayen term avek bi redwir lakantite karbonn ki bann bato i large lo kote enternasyonal e pouse pour tranzisyon ver teknolozi e karbiran ki pa afekte lanvironnman. En kominike i dir ki sa bann negosyasyon i kritik pour bann pti leta zil ki pe devlope, ki vilnerab e bann lenpak sanzman klima e bann polisi maritim global. Pandan enn bann sesyon, Minis Derjacques ek minis bann lezot pti leta zil in diskit avek Sekreter Deta Wayom Ini pour Transpor, Heidi Alexander. Lo azanda sa 83enm sesyon, an partikilye partikilye lo nesesite pour annan rezilta desiziv ki adres bann defi klima e anmenmtan sovgard lentere bann pti leta zil ki pe devlope e bann ki mwen devlope. Zeolozis lakonpannyen Petroseychelles, Jean-Luc Mondon, in dir napa rezon pour enkyet lo size sekirite ek stabilite Ros Koson Anse Louis, la ki travay kas ros pe fer otour li. Sa ros i anfet obor sa ki bokou dimoun i konnen konman Ros Kannon, ki li i pli anba semen obor lanmer. Semenn pase, plizyer dimoun ti eksprim zot konsern e lafreyer swivan en post ki ti paret lo rezo sosyal lo sa size. Ros Koson i enn bann lanblenm distrik Anse Boileau e i osi en moniman nasyonal. Swivan vizit ki'n fer kot sa ros pandan ki travay ti pe deroule dan kad proze pour amelyor semen lakot sidwas Mahé e osi PUC ki pe pas son bann tiyo, Msye Mondon i dir ki napa okenn lenterferans direk avek sa ros, me plito avek en lot ki obor li. Me in toudmenm dir ki serten desizyon pou bezwen pran konsernan sa ros alavenir. Kot vreman zot pe travay, i plito lo bor anba, e obviously i pe ganny bouse as well. Lo kote stabilite Ros Koson la, a se moman, non, mon pa pou krwar pour dir louvraz ki pe fer pe al destabiliz li. Selman si ou ti pou demann mwan dan fitir, si i annan okenn proze elarzisman semen, parey nou pe war pe arive dan Siwa, semen pli larz or anything koumsa, pou annan serten travay pli lour ki pou ganny fer. Lo kote vibrasyon, mon pa'n zanmen mont la anler pour mon konnen ki mannyer son base i ete. So, mon pa pou kapab konfirm ou si sa bout anler i pa en keksoz ki pou ganny destabilize dan fitir. Right now, parey mon'n dir ou, kot zot in kase dan bor pour met zot pipe, it doesn't look like it. Ki annan anba sa lipye, eski annan later, en pti gin oubyen zis i pe asize. Mon pa ankor mont la anler, parey mon'n dir ou. Lo kote safety, nou pe antre dan serten protokol, kot nou pe get bann ros ki ganny fasilman ganny destabilize, ki afekte safety, lenfrastriktir e lavi dimoun. Mwan dan fitir, mon ti pou kalkile si sa i either ganny stabilize from anler or i ganny tire. Nou konnen pour dir Ros Koson i en icon pour nou distrik. Selman kote sekirite semen, nou bezwen pa zis dir i en icon, nou bezwen ale gete si i stab anler, fer en pti legzersis lo la. Selman dan mon pwennvi pour mwan, si pou annan okenn semen improvement ki pou, parey nou pe war pe ganny arive, ki nou pe benefisye avek, mon ti pou petet kalkile si nou pou tir sa kot i ete. Parey mon dir, i pour rezon sekirite. So, petet i en desizyon ki nou bezwen get ladan dan near future. E selman ki bout ki ou konsernen avek, antye sa ros oubyen zis bout anler? Zis son bout anler. Akoz, parey mon dir ou, mon annan lizye lo sa ki anba, nou'n war, i napa crack, napa en sign of active lerozyon ki en delo pe sorti, pe wash lo li toultan. I pa pe ganny destabilize, i pe asize dan en kousen. So, enn ki par lao, mon pa pe war ki angle i pe asize, in la pour en milyon lannen, I'm sure. Be i annan serten process ki, parey mon dir ou, ozordi i stab. Demen, si i annan en crack ki formen ler i konmans erode akoz exfoliation or anything, i kapab tir en bout lo la ki i pou tonm lo en loto, i kapab pa the whole bout ki sorti, parey mon dir ou, si en chunk ki sorti, still fer problenm trafik. Whatever way, still en keksoz ki fodre ganny address. Selman pour le moman la, pour dir dimoun ki napa nanryen pour enkyet konsernan travay ki pe fer isi e ki sa travay pa pe destabiliz sa ros. Right now, sa ki pe arive, ki mon pe war, non, pa pe fer gran keksoz. Mon pa ti pou worry. Alavenir, ou krwar i pou en opsyon osi pour retir sa ros net? Mon krwar i pou en pli bon opsyon pour sekirite, rezon sekirite. Lakonpannyen Masons Travel in anmenn bann zanfan otreman kapab fer en vizit edikasyonnel dan zarden Fond Ferdinand. Zot ti fer sa pti promnad yer bomaten. Masons Travel pe osi anvi met lanfaz lo kondisyon bann dimoun ki pe viv avek otizm. Letan nou ti zwenn sa sis etidyan otreman kapab kot zarden Fond Ferdinand, zot ti pe esey rod sa pli gro angi ki dan larivyer, ki'n ganny nonmen Goulou. Lazans Masons Travel Praslin in organiz sa vizit pour bann etidyan dan Sant Eksepsyonnel Baie Ste Anne konman en aktivite zot pe fer pour lakominote dan kad mwan ki met lanfaz lo kondisyon bann dimoun ki pe viv avek otizm. Dat pour Lazournen Enternasyonal pour bann dimoun ki pe viv avek sa kondisyon i le 2 Avril. Tou le lannen nou rod bann loportinite pour nou rann lakominote en servis. E ozordi nou'n deside pour nou tir bann marmay dan lekol en pti gin, fer zot eksplore zot osi, vi ki nou moto Mason li menm i Live the Seychelles Experience. E pourkwa pa nou fer bann zanfan zot menm e nou fer li ekstra spesyal pour zot, espesyalman ki zot mwan. Lannen pase nou ti fer li lo enn nou bann bato lesurf. E sa lannen nou deside fer zot lo zil menm, lo Praslin, e nou'n anmenn zot en landrwa ki kekfwa i annan zot pa'n zanmen vizite, zot in war bann plant zot pa'n zanmen war, e mon krwar keksoz pli enteresan ki zot in war ti sa langi. Avek bokou pasyans, tou dimoun ti byen kontan letan Goulou ti tir latet anba ros. Anfet, i enn dan de angi ki bann viziter Fond-Ferdinand i fer zefor pour resevwar letan zot pe vizit sa zarden. Nou annan en angi ki nou dir angi labo. I en pti pe komen, nou pou war li preske partou dan larivyer Fond Ferdinand. E apre nou annan en lot ki en pti pe pli rar, li bokou pli gro. I annan bann dot zonn e nwar lo li. Li, nou dir li angi ros. E en keksoz ki zot pou remarke atraver nou logo Fond Ferdinand, nou annan angi ki ganny reprezante lo la. Toulede angi i pa andemik pour Sesel, me par kont zot vreman rar. Parmi plizyer lezot keksoz ki bann zanfan in aprann, i sa pye dibwa ki apel pometwal. En kote son fey i ver e lot kote i en gri parey lor. I ver. OK. Sa la i gri. OK, en pti gri. Ler vizit ti terminen ver midi, sa sis etidyan otreman kapab ki ti enkli bann ki pe viv avek kondisyon otizm ti'n fatige, me zot ti byen apresye zot vizit. Pa tro lwen La Digue, ti annan en lamars avek bi sansibiliz piblik lo maladi otizm. Sa i en paran ki ti organiz sa aktivite dan kad lasemenn otizm. La Digue i annan senk zanfan ki pe viv avek otizm. A lokazyon bann aktivite sansibilizasyon lo otizm, en rasanbleman ti fer kot lekol La Digue pour sansibiliz bann zanfan pour ki zot konpran lezot ki annan sa problenm otizm. Otizm pa en dezabilite, me i en abilite diferan. Ti parol ki zot ti pe osi pas avek lezot. Zis apre sa rasanbleman, zot ti konmans lamars ki ti ale ziska kot restoran Avalanche La Passe. I annan 3 an depi ki zot pe fer sa bann aktivite. Carol Radegonde ki'n vin avek sa linisyativ pour fer sa aktivite pour zanfan ki otizm. I demann piblik pour konpran bann paran e osi zanfan. E la i koz lo partisipasyon sa lamars. Mon pa kapab dir mon satisfe akoz mon ti ekspekte annan plis, parey bann landrwa travay. Lopital, mon'n war de trwa ners in vini, mon byen kontan. Lekol, of course, nou'n ganny teachers, kot Chez Jules, nou'n ganny bann travayer ki'n desann, mon bann tantin, nou'n ganny sipor. Be selman at least mon ekspekte annan plis bann lezot landrwa travay ki kapab vini, at least zot vin donn sa sipor. Sa aktivite i ekspekte kontinyen fer pandan lannen pour kontinyelman donn zot sipor. E sa size i anmenn nou a lafen nou bilten pour tanto. Mersi pour latansyon. Dan en pti moman, Henrico pou avek ou pour nouvel spor. Bonswar e pas en bon Dimans.